hormati dengan yang lebih yang hebat, yang meriah. Lalu seorang wanita yang menjadi budaknya Abu Lahab, ini ku jenenge Swaibah Aslamiyah, sing tukang masakno Abu Lahab, sing tukang nyapu-nyapu Abu Lahab, sing tukang ngombah-ombah, niku ngabaraken dhateng Abu Lahab lek Dewi Aminah pun melahiraken. Masya Allah, saking bungai Abu Lahab langsung Swaibah Aslamiyah dimerdekakan. Dengan merdekano niku Masya Allah karena bunga lahir Kanjeng Nabi, mongko Abu Lahab niku dibales karo Gusti Allah setiap dina Senin diperingan azabnya karena memerdekakan Swaibah Aslamiyah disebabkan bunga karo lahir Kanjeng Nabi, dan di sela-sela jarinya niku keluar banyu sebagaimana yang telah dikhabarkan oleh Sayyid Abbas ketika melihat Abu Lahab dalam mimpi. Loh, lajeng kalau memang hal ini dilakukan terjadi pada Abu Lahab yang jelas kafir mati maupun jelas diwodo karo pangeran, idza kana hadza kafiran ja'adzamuhu wa tabbat yataku fil jahimi mukhallada. Kalau terjadi ini adalah kepada orang kafir yang sudah jelas resmi diwodo karo pangeran dan celaka dengan dawuh tabbat yada abi lahabi wa tabb. Ata annahu fi yaumil isnin daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmadah, bahwa setiap hari Senin diperingan sani krono bunga dateng Kanjeng Nabi. Famadzannu bil abdil ladzi kana umrohu bi ahmada masruron wa mata wahida. Bagaimana dugaane panjenengan terhadap wong sing mati, wong sing bunga lahir Kanjeng Nabi sepanjang masa dan mati dalam keadaan tauhid. Wong kafir mawon oleh balasan kaya ngoten apa maneh wong mati dalam keadaan Islam. Mulane Syatibai ndawaken walau anna sa'aina kunna yaumin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Allah kula niku mboten pati iso mbawak. Kula singan niku panjenengan di pondok boten apa-apa kula mbawai kabeh guyu kabeh. Ya lagi banget. Walau anna itu kabeh guyu kan paling isin. Dawi berjadi pai walau anna sa'aina kulla yaumin di Ahmad maulidan bomaku iso nglakoni peringatan maulid setiap hari. Di Ahmad maulidan qad kana wajib, mongko wajib bagiku untuk mengadakan peringatan maulid Nabi setiap hari. Walau anna sa'aina kulla yaumin di Ahmad maulidan qad kana wajib. Dan ini nek sing gak gelem ya panggah, gak gelem bahwa kal hijarati au asyadu qaswah. Pun di dalam ungkapan cinta niku apa cukup dengan cinta saja terus meramaikan nggih mboten. Makanya kalau meramaikan dengan seperti tahun baru ono petesan terus digawe orkesan. Niki kula suwun golongane cah nom-nom nek peringatan Maulid Nabi aja terus diadakan ada lomba sepak bola dalam rangka peringatan Maulid Nabi ya. Piye ngoten. Terus ana dangdutan dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Lah ya ndak karo-karuan. Mau terus di-share pisan peringatan Maulid Nabi di background ngono terus kono lanang wedok joget
kata yo piye lah ngoten niku. Enggak cukup. Lah kita tidak perlu hanya ungkapan cinta-cinta tapi perlu ekspresi. Mulane hanya cinta pada Quran, paira Rasul, hanya ungkapan tok mboten saged digawe. Krana niku Syekh Hasan Basri juga tabiin niku ndhawuhaken sebagaimana yang ditulis kali Imam Ghazali wonten kitab Ihya. La yaghurrannakum qaulu man almar'u ma'aman ahabbah. Jangan kamu tertipu dengan orang-orang yang berkoar-koar bahwa saya cinta Nabi, orang akan dikumpulkan dengan Nabi. Jangan tertipu dengan itu. Kenapa kok ora tertipu dengan itu? Fa innal yahudiyya qad ahabba nabiyya hubban syadida wa anna nasara qad ahabba nabiyya hubban syadida ayakunani majmu'an bin nabi. Wong Yahudi niku cintane nang nabine luar biasa. Wong Nasrani cintane nabine luar biasa. Dateng Indonesia nggih panjenengan sing kenal kali Nasrani kon iki urene Yahudi. Jenengan tahu bahwa penghormatan dia terhadap nabinya yaitu Nabi Yesus, Nabi Isa. Enek dimulai dari tanggal 25 Desember hari kelahiran Maulidan. Waduh serempak niku. Sak dunya. Terus enek maneh hari kenaikan Isa Masih, hari Isra Mi'raj Yurami, terus hari wafat Isa Al-Masih. Oh ini rame, cintanya luar biasa. Bahkan beliau mereka wong Yahudi cintane nang nabine niku nang Nabi Musa. Sampai Kanjeng Nabi melok kok Kanjeng Nabi semerep mereka dalam waktu bulan Asyura niku padha poso. Wong Yahudi niku padha poso. Wonten hadis sahih Bukhari Muslim. Anna Nabiyya qadimal Madinah fajadal yahuda yasumuna yaum Asyura fasalakum tidakoi. Faqalu wa yaumun aghraqallahu fihi fir'aun wa naja Musa. Wa nahnu nasumu syukran. Hari Asyura niki hari tenggelamnya Fir'aun dan menangnya Nabi, selamatnya Nabi Musa. Maka saya mengungkapkan rasa syukur dengan melakukan puasa. Awaki ora tau masani paulan Maulid untuk syukur dateng Kanjeng Nabi, murah. Tapi lek perang Badar kita ya tetap melakoni poso. Mergo pas Ramadan. Poso di poso Ramadan ora nyukuri perang Badar. Lho kalah karo Yahudi. Lho apakah orang Yahudi itu akan dikumpulkan kepada dengan nabinya? Apakah orang Nasrani dikumpulkan nabinya? Tidak. Karena hanya modal cinta saja nggak bisa. Dawai Allah, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu imri'in bima kasaba rahin. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Wong-wong sing iman diikuti oleh keluarganya, oleh duriyae padha imane, padha akidahe padha, terus mengikuti jejak langkahnya, yaitu baik mengikuti perbuatannya, perkataannya, perbuatannya dan takrirnya. Yaitu mengikuti aqwalun nabi wa af'alun nabi dan mengikuti pada takrirun nabi. Ini penting. Pasti orang cukup dengan
teriak-teriak saya cinta, saya membela, enggak. Nah, cuman para hadirin yang dihormati oleh Allah Ta'ala, yang perlu kita ketahui, apakah semuanya perbuatan Nabi perlu diikuti? Enggak semuanya perbuatan Nabi itu harus diikuti, tidak. Perbuatannya Nabi itu ono maceme lek dibanding niku wonten papat. Yang jelas penggaweane Kanjeng Nabi ora enek sing makruh. Tapi enek kalane penggaweane Kanjeng Nabi niku jibilian. Nah, sing niki gak harus diikuti. Jibilian itu adalah perbuatan-perbuatan yang memang karena kebutuhan manusia setiap hari atau kebutuhan karena manusia. Tuntutan keluarga, tuntutan zaman, tuntutan negara, tuntutan tempat. Contohnya sing jibilian itu Kanjeng Nabi nggih ngadeg, nggih lungguh, nggih dahar, nggih mimi, nggih rabi. Nah, terus karena berada di Arab dipakai jubah. Karena pakaiane wong Arab niku jubahan. Ora krana Islam, sadurunge Islam pun jubahan, Abu Jahal ya jubahan, Abu Lahab ya jubahan, wong adu pitik ya jubahan, wong adu asu ya jubahan. Wong mlebu nang kafe ya jubahan. Lho ini karena apa? Jibilian. Lho sing jibilian ini bagi kita tidak ditaklif, tidak ada pahala untuk mengikuti. Kanjeng Nabi jenggoten, tidak ada pahala. Karena apa itu? Wong Arab niku juga senengane jenggot. Lah umpama Cina niku ya ora duwe jenggot. Dilek Cina ora duwe jenggot, lek wong Arab jenggoten, wong Indonesia tengah-tengah. Nah, kadang-kadang jenggote gur songo. Jenggote gur telu di bingung. Jadi puji pilihan. Lah, kaya nikah, niku sanes ibadah. Cara mazhab Imam Syafi'i nikah niku sanes ibadah. Tapi jibiliyah ya oleh dilakoni. Lho jare sunat Rasul sunat niku sepak terjang dilakoni kali Kanjeng Nabi. Ngadeg ya sunat Rasul, lungguh ya sunat Rasul, dahar ya sunat Rasul. Bukan berarti lek sunat Rasul niku nek dilakoni dapat pahala, tidak. Nikah niku nggih bukan ibadah. Cuman barang-barang mubah ini akan mendapatkan pahala ketika dilakoni untuk sarana ibadah. Berarti tujuan nikah krana ngreksa saking perbuatan haram, krana untuk mendapatkan anak yang sholih, krana untuk mendapatkan waladin sholihin yadullah, dan untuk membantu supaya kita bisa melakukan ibadah. Karena Kanjeng Nabi dawuh fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj. Lho, lek niki wonten pahala krana pahala lain. Krana niati. Padha kalih panjenengan maem niku dapat pahala kalau memang tujuannya untuk nglakoni ibadah. Nah, ngoten lho. Napa ben kuat salat, ben kuat poso, ben kuat ngaji dan lain sebagainya. Tapi perlu diketahui barang mubah niku akan mendapatkan hisab niku besok dina kiamat kecuali dengan dua syarat. Kecuali menetepi dua syarat. Aman lihat wonten penggawe Kanjeng Adawi Sayyidina Ali dawuh Imam Ghazali wonten kitab Minhajul Abidin. Niki mumet ngen sampeyan ngaji niki iki. Lah kok malih ngene utangane. Haji
perbuatan mubah niku akan mendapat pahala dengan syarat dua. Satu, untuk sarana ibadah. Nomor 2, gak melebihi dari kebutuhan. Gak melebihi dari kebutuhan. Kalau melebihi kebutuhan, misalnya mangan sarana ibadah, tapi sampai lebih parah, niki nggih akan dihisab. Lah dihisab niku walaupun pada jare mubah kan gak dosa, gak dosa dalam arti gak masuk neraka, tapi dihisab itu sudah menjadi siksaan yang luar biasa, diintrogasi kayak dalam panas loh. Matahari 1 mil apa keringete sampai alangi lagi keringet terus ditekoi sithik-sithik niku pura nyelengit punan. Walaupun duduk neraka tapi nggih pun wong keten iki mawon waktu musim kaya ngeten iki panas ngeten iki mumet sumuke gak karuan kemulan sumu gak kemulan akeh jingklonge niki mawon pun tersiksa ngeten niku. Nah, ketika di situ oleh menggunakan krono enak-enakan akan dihisab oleh Allah Ta'ala dan mengurangi kenikmatan dan akhirat. Gusti Allah dawuh, "Adhabtum thayyibatikum fil hayatid dunya wastamta'tum biha al-ana tuzawna adzabal huni bima kuntum tastakbirun." Lho ngoten. Adhabtum thayyibatikum fil hayatid dunya, la keenaan-keenaan wis kontekno nek dunya. Wastamta'tum biha lan wis nyelakane keenaan-keenaan di dunya. Fal-ana tuzawna, saiki tinggal mendapat balasan. Opo azabal huni bima kuntum tastakbirun. Dari niki kenikmatan-kenikmatan di dunia niku saged ngurangi kenikmatan dan akhirat. Berarti rabi barang niku lebih saka kebutuhan ki ngoten akan dihisab. Ojo alasan lakoni sunati rasul rabi loro rabi telu sunati rasul. Nah iku ngapusi. Ya mungkin nenek tapi ya sing kata wis ngapusi. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rabi kawin lebih dari 1. Niku usiane pun 55. Padahal wong usia 55 niku bukan pandangan hidup lagi. Pegangan hidup, kadang dipegang pun mboten hidup gitu. Wis perjuangan hidup lho ini. Nggih to? Nggih. Lha tapi ngoten dadi pun apa maneh lek panjenengan katen nirono Kanjeng Nabi nulung. Bener arek nulung. Aja lek nulung kaya Kanjeng Nabi Rabi Saudah. Usianya pinten? 70. Jajal panjenengan gelem ya iki lek pancen nulung kaya ana rada umur 70 rabin. Yo ora gelem nek ngoten lho. Niki kan dibungkus untuk sunat Rasul padahal hanya hasratnya. Lho iki lho sing kadang-kadang tiyang niku hanya alasan tok sunat Rasul tapi nekani sahabat kan Nabi mboten krana sahabat. Lah umpama Kanjeng Nabi playboy niku pun tasik nom-noman ngoten lho. Mboten wis usia sak moten, sak moten niku nggih niku mantunan. Pun mboten pandangan hidup. Nah, lek sik nom-nom niku kesibukane kan tumpuk-tumpuk. Lah pun tuwek-tuwek ngoten kesibukane jejer-jejer punan. Pun mboten tumpuk-tumpuk. Mboten tumpuk-tumpuk. Lagi toh. Lek sik nom koyo iya dibake lek wis tuwek temenanan iyalah ngono. Masyaallah lho iki. Ati Sayyidina Umar niku nate banget ngelake terus dipun paringi baceman kurma. Wawul manis. Niku dikek-kek ngombe ngoten terus mboten sios. Akhirnya sahabat matur, hal punya ya Amirul Mukminin iki estu manis enak nih.
Sidina Umar dawuh laulal akhiratu la syaratuka wa ilaka laulal akhiratu la syaratuka la syaratuka kawamu umpama ora ene akhirat aku melu awakmu jadi yo enak temenanan kok tapi karena ana akhirat aku wedi ngurangi ndik akhirat lu ngoten Sidina Umar. Nah kita ya biasa aku kaidah ya akhirat durung mesti selamat ya pokoknya. Masya Allah. Nah, barang sing jibiliyah niki hanya jawas mubah, bukan terus mendapat pahala kecuali ketika kula lan panjenengan lek nglakoni niku niat ta'asi. Atau napa niku wau krana ana perkara liya. Jenggote dawa oleh ganjaran apa ora? Niku lek niate pancen ta'asi ora krana gaya. Ta'asi niku menjadikan dia uswatun hasanah. Niki pancen ada khilafiyah di antara ulama, enek sing ngarani lek niate pancen ta'asi sekalipun mubah niku dapat pahala min khaisut ta'asi. Rono dawuh Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Pendapat yang kedua tidak dapat pahala karena itu hanya jibiliyah. Nah, jibiliyah itu hanya perbuatan yang sudah wajar, sudah biasa, bukan karena ibadah. Niki lho, mulane aja kasar semue terus marmono iki melok Kanjeng Nabi didelok perbuatan apa. Kaya cobaan mboten enten sing sunat. Mboten sunat. Ya cuma enek pendapat kalau di situ niatnya ta'asi, niat manut Kanjeng Nabi ya oleh ganjaran. Tapi manuto seperti yang menjadi motifnya Kanjeng Nabi. Kaya rabi nggih, motifnya kaya Kanjeng Nabi kan ngoten lho. Ora rono nafsu. Wis niki. Kedua, dari pendapat kedua tidak dapat. Nah dari ta'asi niki pengkajiannya ada dua macam. Satu kata ta'asi niku ta'asi secara tekstual. Secara tekstual niku yo apa niku namine secara teknya itu. Teknya niku nggih kados kene. Coba ya kesunatan coba. Jenggot ya kesunatan jenggot. Aku melok dalam jenggot secara tek. Tapi pendapat yang kedua tidak, kata-kata ta'asi mengikuti Kanjeng Nabi niki adalah secara kontekstual. Krono al-hukmu yaduru ma'ilatihi. Kalau Kanjeng Nabi mengakai jobah karena budaya Arab, berarti karena Kanjeng Nabi sayang dengan bangsanya. Nah, karena Kanjeng Nabi mengikuti pakaian yang berlaku di bangsanya. Kalau demikian dikontekstualisasikan berarti bukan karena jobahnya, tapi kita menggunakan pakaian adat yang di daerah kita, bangsa kita itu adalah kesunatan sebagaimana Kanjeng Nabi mencintai bangsa Arab. Kita kita bukan orang Arab, tapi wong Jawa yang mencintai bangsa Jawa. Kalau di sana pakai jubah karena pakaian bangsanya Kanjeng Nabi dalam rangka cinta dengan tanah air, cinta dengan bangsanya, yaitu mengikuti budayanya. Di sini cinta dengan budayanya, dengan bangsanya, yo pakai sarung, ora usah jubah. Nah, yo pakai kelamben, yo ngeten ini. Kalau gak enak kelambenan ngeten iki. Nah, terus untuk surbani, nah ketika surbani pakaian ngoten niku terus dikai ireng-ireng ngono niku kaya sing biasa digawe cah-cah capenan ngono ya. Nek kita surbani ya pakai kopiah ngeten iki ana sing ireng ana sing putih. Niki pendapat yang kedua ngoten. Kenapa? Kanjeng Nabi pakai jubah, pakai surban model kaya ngoten karena merupakan tradisinya orang Arab. Nah sedangkan kita pakai surban sing modele kaya ngeten praktis langsung dipasang terus di surban bisa ora usah ngudeng-ngudengno. Lah niki nggih termasuk
mengikuti Kanjeng Nabi sama-sama mencintai tanah air. Loh niki ada dua pandangan yang semacam ini, dan dua pandangan ini tidak bisa dikompromikan karena barang yang beda itu jangan disamakan, barang sama jangan dibedakan. Ini penting yang harus kita pahami. Terus enek meneh penggawean Kanjeng Nabi sing mukhassas, sing taksis nomor loro. Nah iki sing taksis niku nggih mboten pareng kita melok seperti Kanjeng Nabi oleh simah lebih sangka papat. Kanjeng Nabi poso 2 hari berturut-turut ndak mokel. Iki awake gak oleh. Karena itu sifat khususnya Kanjeng Nabi. Nah, yo enek kita oleh tapi ora wajib seperti Kanjeng Nabi niku wajib untuk melakoni tahajud. Umilaya aku ya ayal musamil umilaila illa qalil illa qalila. Kita kok kongen Pak tangi bengi kejaba saiki ora iso kuat. Tapi apa niku jenenge ora ila qalil ila kasira. Tangi bengi kejaba sing akeh turune karo to Mbah. Akeh malamnya aja malah setitik air kan ngoten kita. Nah niki di antarane kedua. Yang ketiga pancen bayanun lil ibadah. Niki hukumnya melok bayan melok yang hukumnya seperti halnya oleh bayanan au intisalan manut utawa aku krana perintah utawa krana jelasaken seperti aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raqiin. Aqimus sholat, bagaimana sholat hukumnya wajib itu carane piye dijelasno kali Kanjeng Nabi dengan dawuh shollu kama ra'aitumuni usolli. Lho kaya ngeten iki ya hukumnya wajib kita mengikutinya. Utawa sunat, nek pancen sunat atau ibahah. Atau di situ mutaradid. Kalau mutaradid niku antara jibili dan syar'i. Iki sakjane jibiliyah tapi dilakukan untuk syariat. Contohnya Kanjeng Nabi kapan Jumatan, kapan sholat Id niku lek berangkat menuju golek tempat sing ado, lek kundur nang tempat sing cedhak. Nah niki taradud, apakah ini termasuk trik ibadah apa jibiliyah? Niki sik mutaradidan. Ketika mutaradidan ini terjadi khilafiyah ulama. Di antaranya maneh seperti Kanjeng Nabi waktu haji niku tawaf menggunakan naik unta. Tapi niki apa disunatno? Nek sakniki malah haram bukan disunatno. Ya aja panjenengan tawaf numpak unta mlebu nang masjid nggawa unta lalu dipendungi karo laskar nang kok. Gak oleh biyen ora enek keramik karena apa saged. Lah saiki mlebune keramik kaya ngoten nggawa unta mlebu ora di pendung karo tentara. Gak oleh. Lah sing ngeten iki ana sing ngarani sunat, wonten sing ngarani mboten sunat. Niku sing mutaradid. Lek jibilian boten. Makanya kata manut datang Kanjeng Nabi dalam akwal, af'al dan takrir tidak semuanya harus diikuti. Masih dipilah-pilah, perlu dikaji. Ngoten. Ora terus, "Oh iki dilakoni Kanjeng Nabi." Pernah enggak Kanjeng Nabi nglakoni? Malah enggak Kanjeng Nabi ngadakno peringatan Maulid Nabi. Lah yo nyong kentuk kabeh niku alune. Niki di antarane yang perlu kita pahami. Para hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Niki pun jam 09.00, kula ngaji pun sajan lebih. Niki lek kita terusaken nggih saged, tapi tasih wonten acara badhe kendurenan gitu. Lah nggih. Lah biasa kan terus langsung mantuk lan iki sik badhe muludan. Nggih, badhe maulidan niku wahaya atau aman wa akhla makanan wa amila ihsanan pun wa amila ihsanan wa sara sababan dikiraati maulidi rasul. Niki lek cerita maulidi rasul sik dawa karena sawise nika wau terus dilairno pada tahun gajah terus apa yang peristiwa tahun gajah niki mboten nutut niki wau.
Mereka pas mengikuti dawuh Kanjeng Nabi, penggaweane Kanjeng Nabi niku mawon pun perlu kajian dawa. Ora terus Kanjeng Nabi nglakoni. Ngono Kanjeng Nabi rabi songo, rabi songo ngoten ya. Ora oleh ngoten. Pun begini mawon. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Allahumma inna nastaghfiruka ma 'allamtana faqad waratan sana wa tubu ilaina inda hajatina. Wassalamualaikum warahmatullahi